Kinong yalam ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association hakalai phuai tarik jamang kilalit ujor ejahar ka office USP traffic ki taksi ki bakamai bean da ka pendon kam dari stiker bat ki number plate thok hakani kanong ba amsham la ai ki kerteng jong ki trai kali ya unongnya bat ki number jong kata ka kali ba kinong yalam kani ka sunjuk nongnya taksi kila kem bat yo bat ka bakamai bean Kinong yalam kani ka sunjuk kila karpa de ki pulit bat de ki enforcement jaka DTO ban penlong ya ka jing jurep bat jing thuet kha ya ki kali kamai namar don bun ki bakamai bean ha kani kanong ba kila udru ya ka jing mi kenrai ki arshaka ki bakamai kit beriu klam dadon ki kendon an ki ba penya ya ki hakarukom ka badai kani kalabu ya ki taksi kamai ha ki jing ki babon ha kini kisngi ki laong ngi na kaliang ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ngap ni pressure daga ba tinggi ya government habide begini kiba mo man kapur si man kapur gaja sija komni tengi kwa ba government kan simkhya te nakliang ni silsu in sa shong meeting kumnung in penbat bangin mi sa government bangin yakran bar government te tang tai menakadiru kiong ba ngila mulle yakda ka surprise checking habide bin rapido te handai kayo na ko order pa na government apa berkadi kota ki ano namar ya katu ka surprise checking ong sange ano in sapet kam hadian dan nak tak tahu nak kalian jongka traffic branch jongka nani nak kalian ka SP office mo ki ong ba mentang ina sikin tian government ada government kalau ai odoi benginya ya kata surprise checking ngabidi ni ka arshaka te ken saile ya kata mo te lada ka order tempat aira hendai nak kalian joki long kimnut banyak kemat namar layai palat ya ka bor ka jong sakar mo ke mo gi boy pinon kam bakla kumbang ilap menen kani kadi ka basansin bang ilap mo ten nan laur kani ka sansin kinang bun ki kali gi pinon kam thok kani ka sticker te habaide kata kana kaliang SP traffic yongin simkya ngin sepet ya kata saya nang budin nang ni khmat habaide kani ka sticker thok ki babun tengsa what information is a what information hangnu kidon kita kali kiba penukam thok sticker kikot kali penukam thok anayo ki information tengi sele ikam badam kam kata tena kaliang jungiru mo ngilai kam SP office wana klik ki SP office su yong ba nginang wat monu uta uba lawno wong mono baskan ba supply kata sticker nama lu mata gidang yawat nama kiong don bit way ba supply ne ba scan ya ka sticker thong among yobat ke ka local taxi wa ki penukam thok ka sticker artli number plate dai ki use de kajuk sticker ki ju number plate te habide bin ka kias menen tengiwan kedu mutasi ya USP traffic habide buat ki jing kran mutasi USP traffic tena kalian USP traffic lu ulah simkiai ya kan dia ka kias ka beja menen habide ka tu ka fix sticker buat fix number plate jong kali local taxi te ulong ba kan ni ka kias mta kala don ni po SP office te simkia te ngi na kaliang juga East Khasi Hills Local Taxi Association ikan tujur ya kitu ki association boro ki bahap apo syatri jong ka East Khasi Hills Taxi Association bakin petngor ya kikot kisla jong kali khnang ba nani khmat kanum jashu bar kanum don shu kum kani ka jingle tu ka jingle thok ya ki stickers ni ya kikot kali khnang ba kan long kata ka bayaj bet ya nanti ha ki kam bijam kibangi kamai malakasi te habang ekran bat SP hangni po office te kabor kadai bek na po government te nakli ji East Khasi Hills i pressure ya government bakan simkhya ya kani kam habai dai khamtam hakani ka rapido kibai kamai arshaka kibla kamai bean klem kikot kisla klem pi permit wan nakli ka DTO ru kila ai jingbet bakin ban apply ke permit hende girang don tanggi khindiat ngut ki ba apply ke permit hende babun tidai bi kamai lailan bi kumtu klem gono kot kasla ke bet ke babiang te nakaliang jo SP ki ong ba ki don kam sikin tien na ka government ba kanai ke order kanang baki kila bantel akam ya kita ki arsyaka te kita beriu na unu bale kam thok ha be de bani sticker habide pastika ka shongdor sispa sampo tu ka gawai dekat kum jing tep mulu mala pan mo habidi ki fix sticker ki dia lai 1000 gawai ka sticker
Haidon batngi dena sora ta kata ka we bu shim pat nomor plate uju yu tak stikar thok ka dena kaliang chapan thor FIR ula file FIR hangni po office SP office te ka kanika kies kala ya chikman